Ɛ gɔaa kɛ nhiam yɛn Gaa-jaak min dee la yɛ tɛlɛ a di̱i̱t lo̱ŋ. Ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö canɛ cäŋ walɛ kä cop lat ɛ ca lat ɛ gua̱n nyɛ duac ɛ ɣöö nɛnɛ dee committee dee kɛ dissolve is good. Kɛ ɣöö committee ciɛ corrupt kɛnɛ lat. Kɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn bi moc kɛ kui̱c. Kɛ ɣöö ci kɛn bi ruan kɛ ɣöö nɛnɛ ram mi ken yio̱w yuɔr piny ca bi ruan kɛ jɛ. Ci kɛn bi ruan bä kɛ ɣöö nɛnɛ bi kɛn ram mi ci yio̱w yuɔr piny bi kɛn ɛ dissolve. Nɛy ti näk dhɔran. Cikɛ mi jiäk ci kɛn ɛ tok. Kɛ ɣöö mi lar kɛn ɛ nɛnɛ ba ŋak ba näk mi cɛ wä kä jiäk kɔw cɛ rɔɔdɛ lot. Ni näk kɔn kɛ pastor. Ruac ɛ pastor yɛ lat mɛ caŋ ɛ ciɛ ruac mi gɔaa. Bɛ kuën ciöl, bɛ kuën ciötkiɛn. Ca bi pam ni pastor Gaa-jaak diaal. Pastor gat bur jɛn ni nɛnɛ i̱ ciɛ waw cikɛ bä. Ciɛ ruac mi gɔaa kä ɛ pul pastor ruac naan cɛ dee lat. Pastor rot cuɔn nya bil. Jɛn i̱ ca ruac, jɛn i̱ ci ciɛ waw cikɛ bä. Ruac raan ca dee lat. Ciɛ ruac mi gɔaa kɛ. Pastor gat kaal, jɛn i̱ ci ciɛ waw cikɛ bä. Ruac naan ciɛ ruac mi gɔaa. Lɛ ni pastor Daw Rut, jɛn i̱ ciɛ waw cikɛ bä. Ciɛ ruac mi gɔaa. Nɛy tɔ kɛ näk dhɔran. Cuɔ luth gäŋ, jɛn i̱ ciɛ waw bä. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ cɛ ciekdiɛn i̱ cɛ ka̱n. Mɔ ciɛ ruac mi gɔaa. Ɣöö cuɔn nya bil yɛn i̱ ciɛ waw bä kɛ ɣöö ciekdiɛn cɛ ka̱n. Kä dee mɛn dee kuɛn ni piny. Cɛ Kuɔth. I̱ jɛn i̱ ciɛ waw cikɛ bä. I̱ kɛ ɣöö tëë computer. Kä jɛn pith rɛɛk bɛr. Bi di luaak i̱ jɛn i̱ ciɛ waw bä. Doctor Lul jɛn i̱ ciɛ waw bä. Kɛ luɔc puɔ̱c kur nyuɔt jɛn i̱ ca jiɔ Riɛk Macar in nɛ ciɛ nyɛ ja̱a̱n i̱ kɛ ciɛ waw cikɛ thiac jɛn i̱ ciɛ nyɛ ja̱a̱n i̱ kɛ ciɛ waw cikɛ mi ben i̱ rɛy Gaa-jaak. Ɛ ŋa̱c ɛ jiɔ ciɛ nyɛ nyier kɛ Gaa-jaak kä ŋa̱c ɛ jiɔ ciɛ waw Gaa-jaak. Ruacni tɔ̱ cikɛn gɔw. Ka wac tëëkɛ raac kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ kɛ dhil joc kɛn gatdi. Ca dee lat mi cieŋ mɔ. Lul gat Kuɔth i̱ jɛn i̱ ciɛ waw bä. Bi ti luaak i̱ jɛn i̱ ciɛ waw bä. Duɔlɛ ba duɔlɛ yɛn i̱ dee kuënä ni bia thi̱n. Kuëth ma luɔth yɛn i̱ ciɛ waw bä. I̱ bi ben kɛ warɛga. Mi ken ŋän mi dee warɛga i̱ ɣän bä. Na mi ca yɛ näk ca yɛ ni dödiɔk mi ciek ma dee te di nɛnɛ ci na dee loc ken. Mëë ni nɛ cuɔl bär mëë ri mëë ci yieth cieŋ kɛn rɔ̱diɛn ca wä go̱o̱rikä. Mëë ran ɛ cieŋ ja̱a̱n diaal. Thil warɛga mi gɔ̱a̱r ɣän dee kok wä gɔ̱a̱r warɛga, warɛga dee kuɛ lɛ ɛ cäŋ bi mɛn thɔn mëë raar. Dee luäŋ ɛ gɔ̱a̱r. Gat luaak puɔ̱c ko̱r nyuɔt i̱ ca jiɔ Riɛk Macar inɛ nɛ i̱ kɛn ciɛ waw cieŋ ja̱a̱n i̱ cikɛ thiac yɛ wä government. Kä government wä la jiäkni jɛn Riɛk Macar kɛnɛ Kiir Mayardit. Tëë warɛga mi a gɔ̱r mëë wä kɛ jɛ. Kä ɛ kuni ti nhial kɔn dee nɛy kuɔk ɣöö nɛnɛ cia thiac. Mi ji̱n wi̱i̱ kä ɣa̱c ɣöö bi ciɛ nyin nyier jek. Ji̱n wi̱i̱ kä government bi ciɛ nyin nyier jek. We are federal. Jiök yɛn na i̱ te ŋut. Nath ka tɔ̱tɔ̱ cikɛn gɔw. Pastor mi cikɛ title i̱ kɛn ji̱ kɛn kui̱c. Ciɛ ruac mi gɔaa. We need Gaa-jaak together. Bi Gaa-jaak thilɛ luɔt. Thia̱k ni ɣöö bi Gaa-jaak bi ben kɛɛl. Nɛy tɔ̱ yɛn jiök kɛn kä Ethiopia, a wee kä Gambel, a wee kä around the world, kɛ kɛn nɛy ti däk Gaa-jaak. Nyɛ yieen cam baaŋ, ɛ jɛn i̱ Gaa-jaak cikɛ dee ben. Cɛ cieŋ can cɛ kɛ go̱r. Cɛ ciɛ waw, ɛ jɛn i̱ ciɛ waw cɛ kɛ go̱r. I̱ ba la̱t ni wi̱cdɛ kɛnɛ boyfriend ɛn ni mun am kɔak. Kuäär Gaa-jaak la jaak wuɔckɛ ɛ ca kuäär rɔ̱diɛn ca kuany. Kɛn kɔm ti̱i̱t ti ti lɛt kɛ ka wac mɛtdan ɛ kɛn i̱ cikɛ thiac thilɛ kɛ wɛy. We need to make sure to respect the bylaw of Gaa-jaak community. We need to respect the leadership for Kawai. Joc ɛna wala jɛ na joc bi Gaa-jaak ca cuŋ wala ca cuŋ. And then ba bylaw Gaa-jaak ba accept. Ca bi lat wi̱i̱ Gatluak Kuɔth Nyuɔth ciɛ ruac kɛnɛ Gatluak, ciɛ ruac kɛnɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar kuɛ position ɛ kam Gatluak Puɔc Kuɔth Nyuɔth. Ɛ cial kɛ jɛ Honorable Gatluak. La Riɛk Macar ɛ kuäär mi däk ni Gaa-jaak. Kä mɛ la dɛk ni cikɛ ni kɔt Taban Dɛŋ Ga̱a̱c kɛnɛ Cɛŋ Kuɔth. Cɛŋ Kuɔth jakä ar bi li̱i̱ go̱o̱m. Dee kɔn ro̱l Gaa-jaak däk kɛ jɛ. Cɛ lɛt. Kɔn diaal wanɛ kä election mɛn ni yɛn ni diaal yɛ kuɛn deni. Kä kɛ yɛn ni di lo̱k cieŋ cany. Kua lo̱k yɛn cieŋ waw, lo̱k yɛn cieŋ ja̱a̱ni. Lo̱k yɛn thiäŋ bar cieŋ ka̱a̱ŋ yɛn ni yɛ kuɛn tɔni. But lo̱k dun kɛ na lo̱ŋ, lo̱k yɛn cie waw. Mi lo̱k yɛn cie waw ca duɔl ca cɔl yɛn ni dee kuɛn. Kua bɛ rɛc yɛn pastor ɛmɛ politician ni kun. Mëë ji̱ ji̱n gua̱n nyath thi̱n ji̱n biɛ ben wä lat. Inɛnɛ lo̱k cie waw. Kukɛ lo̱k ciekdiɛn ka̱n wee cuɔ̱n nya bil wee ciek cie waw ciek ka̱n jɛ lo̱k nakä jɛ. Rol Gaa-jaak cäŋ däk ni bi dee luaak ca dee man ikɛ nɛy cayni. Ci tɔ̱rɔ lak a latkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuäär Gaa-jaak thilɛ luɔt di̱t ɣöö bi Gaa-jaak bi mat yɛn pathɔri, be careful. Ci Gaa-jaak cikɛ mat ciɛ waw ka ben yɛn ɛ yɛ kuɛn ɛ min ɛ ben bi yɛn ɛ bi lat i̱ lo̱k yɛn ciɛ waw. Kɛ thokdun bia mɛk ɛ yɛn wuni pa̱ny Rol Gaa-jaak bi yɛn ɛ bi lat. Kɛ cia pa̱t cia title ikun cia kɛ pɛl. Thilɛ ram mi dualɛ kɛ jɛ. Dualɛ ɛn kɛ Kuoth. Nyɛ yieen ca maŋ kä nɛy dee dɛp gat cikɛ ciɛ nyɛ nyier. Dee na bi lo̱k ɛ bɛ na jiök nɛ nɛy bi gak i̱ ba ŋot. Kɛnɛ nyɛ Paktaŋ kɛn dee kɛn ɛ ŋot nyɛ Paktaŋ nyɛ ciɛ waw. Dee ni kɛ na jiök i̱ ba ŋot i̱ ba ŋot i̱ pay i̱ ca yɛn pay na yɛn kä America. Tha̱a̱ŋ na tekɛ cɔw bärɔw. Plus Gaa-jaak rɔ kɔ̱kiɛn kuackɛ. Nyacabaŋ, they know them. Man di̱t ŋäcɛ jɛ. Kɔn Gaa-jaak wiakä duɔl ɛmɛ. Mal kɛ ni puɔth yɛ gua̱ndan Yecu kɛl yɛ. Thank you. God bless.